Is mis a carnaí clocasig, agus is céimí le Gaeilge mé do chuid MIC. Rownig mé an Gaeilge a dhéanamh mar chuid de chéims na dáin in MIC, tuis go raibh anadú agus ana spéis gom i léinn na Gaeilge agus sa teanga féin dar nó, agus gur thastagúm forbairt a dhéanamh ar an trost sin in institúd sárathanta ó thiaobh na hacadúlaachta agus na dáchaiste. Is cínte de gur chur an chéim se mé ar bhóthar an léin agus go bhfuair mé anna spreaga os na léachdóirí chun leanúint leis na Gaeilge i mar ról féin go gar an múl mar léachdóir. Is cínte na bhfuil an ról sanna gcomanis marach an chéim a bhain mé amach ó MIC an ta deachas a chuireach orm agus an spreaga a fuair mé am. Bholthaing an chéim se go mór mar gheall ar an ard caighde an tagaisc mar gheall ar an éagsúlacht an réimse hebh ábhar de idir litríocht, bheilidis, socangolíocht agus theanga, mar gheall ar an scop éireann a thug feidhmiú ar an géim, agus mar gheall ar na deiseanna chun forbartha a chuirtear a fáil le bheith léinn go hacadúil, go garamúil agus go pearsanta i géim sa Gaeilge in MIC.